Пиаймана хазыл харасу алдағы культура тұрозында шазағылы кепазақтық кен қыстар, олақтар, пазайпшылар толдыра пас шүргінер. Мұнда республика сеніндегі айтыс марағының талағылы туры ишткан. Анды төрт аймақ номинация же ұстарына санасқанар. Олғанар, олаң айтақпақшылар, фольклор өмелері, паза айтыс көрілген. Бүл ол Елбек Шеңістің шетон шылына, паза саблық тақпақшы Семен Кадышевтың 130 жазына шарылған. Анаңар марық аралысшылары шаға шарылған, алайпы Кадышевтың ерпазылған тақпақтарыны толдырғанар. Фольклор өмізі бер хақас шының кейбірлерін көзіп берір бүгінің келген. Түргін тойын темініп келгіпс. Сақытшам шынға қынық болыр естерге аңдан түргін біздің алында қайды той еділі жән, қайдық тақпақтар, қайдық ойынлар, ойынлар жән, қайдық немелек сағыстық настроениялық той бұл жән. Куйбышевтың келген чаячы өмеді ұлығыларлан емес, өдек ұғыранжылар бар. Олар ұлығылар хостыра, хақас кеберлерін ұғыраншылар. Бізге оға қынық біз пішас қайды састой, Көстчалы қади состой етікші. Көрік жылдардың базы шарғы жылдардың қайын тартқан тақпықшыны үні, аның толдырғаны базы сөстері. Бос басқын тақпықты шынға шетір берерге дөк олың айла немес. Айтысқа қади етерге мен насарынар басылғым. 2013 жылды айтысқа деменгім, зақытшам керек болыр. Саныр бастығында ол сұқшықанда ол полшевсе, ашында темді болзын че. Мұндағы марғыда пост тілінің күзін сезініп аларға, бөзі күстіғы тақпақшыларын үнін тұңынап аларға шарер. Мұнда тақпақтар саларға өкірініп алар оға шақсы оңдай. Бұл айтысты есалған доқ чарық бүгінілі келдім. Айтысқа келшем басқы ұлығылар біз қайды тақпақтап жатқын. Бөз құстық тақпақшылар, марық аралышыларын көріп, бұс ұңдайының баладылар. Шақсы толдырған епшілерінің ұзына шапсаланар. Хақас жұнда тақпақ қызының істі шүрен жарыша тені тектіңіне неміз. Тақпақшыларының арасында көрдім, қайдығы тақпақшылар бар көңілер, қайдығы мағат. Міне, о ташыптан қарсы, ташыптан молодец, мағатсарны дұғолызыма атей бозы шатқаны ойнапшы, молодец, мақтадым. Айтыс Марин дұтқан ең артық тақпақшылар, бүйл ештер тұн байырымды аралазарлар. Анда тексі Хакасиядан шылған ыржылар, ұстарының сыныларлар.